mes amis, mes abonnés, mes amours et tous ceux qui m'écoutent en ce moment. Bonjour et bonsoir. Je vous salue dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. C'est votre coach de vie LCC Soul and Life Coaching. Comment vous vous portez aujourd'hui? Comment se portent vos mentales, vos santé et vos êtres? Aujourd'hui, je pense à chacun de vous, à toutes celles et ceux qui souffrent en silence dans leur cœur. Je sais que beaucoup portent des fardeaux invisibles, la peur du lendemain, la peur de l'échec, la peur du rejet, la peur de l'injustice, la peur de ne pas être aimé ou de ne pas réussir. Cette prière, je la fais spécialement pour vous, parce que vous comptez pour moi, parce que votre bien-être, vos pensées, vos blessures et vos rêves me tiennent profondément à cœur. J'ai choisi aujourd'hui de me tenir avec vous, de prier pour vous et de combattre avec vous cette peur qui vous enferme. Sachez que vous n'êtes pas seul. À travers ces mots, je vous tends ma main et mon cœur. Recevez cette prière comme une couverture de paix, comme une force nouvelle pour marcher avec courage et confiance. Prière pour chacun de vous qui ont une peur qui vous terrifie. Seigneur Tout-Puissant, aujourd'hui, je viens devant toi pour chaque personne qui entend cette prière. Pour mes amis, mes abonnés, mes amours et pour ceux et celles qui traversent un moment difficile à cause de leur peur. Je dépose leurs craintes, leurs doutes, leurs blessures et leurs angoisses à tes pieds. Je sais que la peur est une arme que l'ennemi utilise pour voler la joie, la paix et pour détruire les rêves. Mais aujourd'hui, je déclare que cette peur n'aura plus de pouvoir. Je prie pour ceux qui ont peur des problèmes et des difficultés. Seigneur, regarde ceux qui vivent avec l'angoisse de ce qui les attend. Ceux qui se sentent écrasés par le poids de leurs dettes, de leurs responsabilités, de leurs combats intérieurs. Beaucoup voient chaque problème comme une montagne trop haute, chaque difficulté comme une prison sans issue. Leurs pensées leur répètent qu'ils ne s'en sortiront jamais, et leur cœur tremble devant l'inconnu. Seigneur, viens leur rappeler que chaque épreuve n'est pas une condamnation, mais une école où tu les formes, où tu les élèves et où tu leur enseignes la persévérance. Montre-leur que les problèmes ne sont pas faits pour les détruire, mais pour révéler la force cachée en eux et pour leur ouvrir les yeux sur leur véritable identité. Tu n'abandonnes jamais tes enfants dans le feu. Seigneur, même au milieu des flammes, comme pour les 3 jeunes Hébreux dans la fournaise, ta présence est toujours là. Aide-les à comprendre que dans la douleur, dans les blocages et dans les chemins sans issue, toi, tu es en train de préparer une percée miraculeuse. Fais-leur réaliser que dans leur faiblesse, c'est ta puissance qui éclate, que dans leurs larmes, c'est ton réconfort qui descend, que dans leurs pertes, c'est ton abondance qui se révèle. Seigneur, enseigne-leur à voir chaque problème comme une marche vers leur élévation, et non comme un piège de destruction. Je déclare que leurs difficultés se transformeront en témoignages. Je déclare que ce qui était un mur deviendra une porte. Je déclare que les problèmes qui semblaient insurmontables deviendront des victoires éclatantes qui glorifieront ton nom. Seigneur, fais de leur peur des difficultés une source de courage et de maturité spirituelle, afin qu'ils marchent chaque jour avec l'assurance qu'ils ne sont jamais seuls, mais accompagnés par toi, le Dieu fidèle qui combat leur bataille. Mon Dieu, je prie aussi pour ceux qui ont peur d'affronter la vie. Seigneur, viens les visiter au plus profond de leur cœur, là où personne ne voit leurs blessures ni leurs larmes. Beaucoup se réveillent chaque matin avec l'angoisse du lendemain, avec le sentiment que la vie est trop lourde à porter. Certains ont peur de sortir de leur lit, peur de croiser des regards, peur d'affronter leurs responsabilités, peur de ne pas être assez. Seigneur, je t'appelle pour eux aujourd'hui. Viens leur donner une force surnaturelle, une force qui dépasse leur fatigue et leur faiblesse. Mets en eux un souffle nouveau, un souffle de vie qui leur permettra de se lever chaque matin non pas avec la crainte, mais avec une espérance ferme. Fais-leur comprendre, Seigneur, que chaque jour est un cadeau et non un fardeau, que même si les tempêtes grondent autour d'eux, toi, tu tiens fermement la barque de leur existence. Qu'ils sachent que les vagues ne les submergeront pas, parce que ta main puissante les soutient. Seigneur, révèle-leur que leur vie a un sens, que rien n'est un accident et que même leurs larmes, tu les recueilles pour en faire des semences de victoire. Montre-leur que derrière chaque douleur se cache une renaissance,
Derrière chaque épreuve se prépare une élévation, et que ton plan parfait pour eux ne sera jamais détruit par la peur. Je déclare dans leur vie que la peur du matin se transforme en joie, que la peur du lendemain se transforme en confiance, et que la peur de la vie elle-même se transforme en courage. Seigneur, apprends-leur à marcher la tête haute, non pas parce qu'ils sont forts par eux-mêmes, mais parce qu'ils savent qu'ils ne sont jamais seuls. Ton esprit est avec eux, ton amour les entoure, et ton plan les conduit pas à pas. Jéhovah, je prie pour ceux qui ont peur de leur maladie et qui doutent de leur guérison. Seigneur, je t'apporte ces enfants qui chaque jour se réveillent avec le poids de la douleur, avec l'angoisse des diagnostics, avec la crainte de ne jamais retrouver la santé. Certains vivent dans la peur constante des résultats médicaux, d'autres se sentent prisonniers de leur lit, de leurs médicaments, de leurs traitements lourds. Beaucoup ont peur que leur maladie devienne leur fin, et leurs pensées leur chuchotent qu'il n'y a plus d'espoir. Mais aujourd'hui, Seigneur, je proclame que tu es Jéhovah Rapha, le Dieu qui guérit. Tu es le médecin suprême, celui qui connaît chaque cellule, chaque organe, chaque souffle de vie. Viens les entourer de ton amour comme une couverture chaude dans la nuit glaciale de leur douleur. Mets dans leur cœur une paix qui dépasse tout entendement. Une paix qui dit « Je ne suis pas seul dans ma maladie, mon Dieu marche avec moi ». Rappelle-leur que même au milieu de la douleur, tu restes fidèle, que tu es celui qui a déjà guéri des aveugles, des paralytiques, des lépreux, et que rien n'est trop grand pour toi. Seigneur, fortifie leur foi, qu'ils comprennent que leur corps peut être fatigué, mais que leur esprit peut être renouvelé par ta présence. Je déclare dans leur vie que la peur de la maladie ne régnera plus. Je brise toute voix qui leur dit « Tu ne guériras pas, tu n'y arriveras pas, tu n'as plus de futur ». Et je proclame ta vérité. Par tes meurtrissures, nous sommes guéris. Seigneur, viens apaiser ceux qui doutent. Remplis leur cœur de courage pour affronter chaque journée. Donne-leur la joie même au milieu des traitements. Et fais briller sur leur visage une lumière qui dit « Je crois que Dieu est mon guérisseur ». Même si la guérison ne vient pas toujours comme on l'attend, fais-leur comprendre que tu es là dans chaque étape, que tu les tiens par la main et que rien ne peut les séparer de ton amour. Seigneur, transforme leur peur en témoignage de foi, leur douleur en force et leur maladie en instrument de ta gloire. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, je prie maintenant pour ceux qui ont peur de ne pas réussir dans leurs projets, à l'école, au travail ou même dans leur vie d'adulte. Seigneur, je t'apporte ceux qui hésitent à franchir le pas parce que la peur les paralyse. Il y a des jeunes qui doutent de leur intelligence, de leurs compétences et qui tremblent devant leurs examens ou leurs études. Seigneur, mets en eux la clarté d'esprit, la discipline et la confiance pour avancer avec assurance. Il y a aussi des adultes qui portent dans leur cœur des rêves enfouis depuis longtemps. Ouvrir une entreprise, écrire un livre, bâtir une maison, reprendre des études, changer de vie. Mais ils se disent qu'il est trop tard, qu'ils n'ont pas les moyens ou qu'ils vont échouer. Seigneur, viens briser ces chaînes invisibles. Montre-leur qu'avec toi, il n'y a pas d'âge pour accomplir sa destinée, qu'il n'est jamais trop tard pour se relever et pour bâtir un avenir nouveau. Ouvre devant eux des portes que personne ne pourra fermer. Donne-leur le courage de se projeter au-delà de leur peur, la persévérance pour continuer même quand les obstacles se dressent, et la foi pour croire que leur travail, leurs efforts et leurs rêves ne sont pas vains. Je déclare que ni l'âge, ni les échecs passés, ni le manque de moyens ne les empêcheront d'avancer. Seigneur, mets dans leur esprit la conviction que tout est possible avec toi, que chaque pas qu'ils feront sera guidé, chaque décision sera éclairée, et chaque projet aligné à ton plan portera du fruit. Transforme la peur de l'échec en certitude de la victoire. Transforme le découragement en motivation, et transforme les doutes en témoignages vivants de ton amour et de ta fidélité. Seigneur, aujourd'hui je t'élève tous ceux qui vivent dans la peur de la police, à cause de leur situation illégale, de leur passé ou de fautes commises qui pèsent encore sur leur conscience. Leur cœur est rempli d'angoisse, leur sommeil troublé par la crainte, et chaque pas qu'ils font est marqué par l'incertitude. Seigneur, viens toucher leur âme et apaise cette peur qui les emprisonne. Fais-leur comprendre que ton amour est plus fort que leur passé,
et que ton pardon ouvre toujours un chemin nouveau. Conduis-les vers des solutions justes, honnêtes et durables, afin qu'ils ne vivent plus cachés ni dans la honte, mais qu'ils retrouvent la dignité et la liberté de marcher la tête levée. Seigneur, mets sur leur route des personnes bienveillantes, des conseillers sages et des portes d'opportunités qui transformeront leur histoire. Protège-les des injustices, des pièges et des mauvaises influences qui veulent les maintenir dans la peur. Dépose en eux une paix qui dépasse l'entendement, même au milieu de l'incertitude, et rappelle-leur que toi seul es le véritable protecteur et défenseur de leur vie. Fais briller en eux la conviction qu'avec toi, ils ne sont pas abandonnés mais entourés, aimés et guidés, et que, même dans la vallée de l'ombre, ton bras puissant reste leur refuge. Seigneur, je t'élève aujourd'hui tous ceux qui vivent dans la peur à cause de leur légalisation, ceux qui tremblent à l'idée d'être arrêtés, contrôlés ou rejetés à cause de leur situation. Leur cœur est lourd, rempli d'angoisse, et souvent, ils se sentent sans issue. Mais aujourd'hui, je proclame par la foi qu'ils sont protégés sous le manteau de ta grâce, qu'ils ne sont pas seuls mais cachés en toi. Seigneur, là où la peur veut les paralyser, tu les rends invisibles aux yeux de leurs ennemis, invisibles aux yeux de la police, et même dans le monde invisible spirituel. Ils sont couverts par ton ombre puissante. Je déclare au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, le seul vrai protecteur, que le sang de l'agneau les recouvre et les scelle. Que ce sang précieux parle plus fort que leurs fautes, plus fort que leur passé, plus fort que les accusations visibles ou invisibles. Seigneur, qu'aucune arme forgée contre eux ne prospère, mais autour d'eux des anges de feu pour marcher devant eux et derrière eux, afin que chaque pas qu'ils font soit gardé et sécurisé. Là où la peur voulait semer le trouble, mais une paix surnaturelle dans leur cœur. Là où la honte voulait les écraser, relève-les avec dignité. Seigneur, rappelle-leur que toi seul ouvres et fermes les portes. Et quand toi tu dis « marche librement », personne, pas même les autorités de la terre, ne peut les arrêter, car ils sont couverts, protégés et cachés en toi, Jésus, leur abri éternel. Seigneur, je t'invoquais aussi pour tous ceux qui vivent avec la peur des moqueries, du rejet et des humiliations. Beaucoup portent des blessures profondes causées par des paroles cruelles, des regards de mépris ou des expériences où ils se sont sentis indésirables. Mais ta parole nous rappelle, livre ouvert, quand mon père et ma mère m'abandonneraient, l'Éternel me recueillera, Psaume 27, 10. Seigneur, montre-leur qu'ils ne sont jamais seuls, car toi, tu les reçois dans tes bras d'amour. Seigneur, guéris chaque cœur meurtri. Remplace les paroles destructrices par la vérité de ton amour. Qu'ils se rappellent. Livre ouvert, ne crains pas, car tu ne seras pas confondu. Ne rougis pas, car tu ne seras pas déshonoré. Ésaïe 54, 4. Fais tomber toute honte et toute humiliation qui pèse sur eux. Seigneur, rappelle-leur qu'être rejeté par les hommes ne signifie jamais être rejeté par toi. Car Jésus lui-même a dit, livre ouvert, si le monde vous hait, sachez qu'il m'a haï avant vous. Jean 15h18. Alors donne-leur le courage de marcher dans la vérité, même quand ils sont incompris ou moqués, mais autour d'eux des personnes remplies de ton amour, des amis fidèles qui savent les soutenir et les encourager, qu'ils rencontrent des regards qui relèvent et non qui écrasent. Et je déclare au nom puissant de Jésus-Christ que leur identité n'est pas dans le rejet des hommes, mais dans l'adoption divine, car il est écrit, livre ouvert, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, une pierre 2h9. Seigneur, fais briller en eux cette vérité, ils sont précieux, uniques et appelés à une grande destinée. Que les moqueries deviennent pour eux du vent qui ne les atteint plus, que le rejet devienne un tremplin, et que les humiliations deviennent des témoignages de victoire. Dieu Tout-Puissant, je te réclame pour tous ceux qui vivent avec la peur de tomber encore, la peur d'échouer à nouveau. Beaucoup portent dans leur cœur les cicatrices de leurs erreurs passées, les blessures de leur chute et le poids des critiques qui leur ont rappelé sans cesse leurs échecs. Ils ont peur de recommencer, peur de ne pas être assez forts, peur que chaque pas qu'ils font soit suivi d'une nouvelle chute. Mais toi, Seigneur, tu es le Dieu qui relève celui qui tombe. Tu ne regardes pas leurs fautes pour les condamner,
mais tu tends ta main avec amour pour les relever. Fais-leur comprendre que la chute n'est jamais la fin, mais une étape, une leçon, un Seigneur. Viens guérir chaque cœur brisé. Pense les blessures laissées par ceux qui les ont blessés. Efface la peur qui les retient, et renouvelle en eux la confiance. Montre-leur que ton amour parfait peut remplacer toute peur, toute trahison et toute douleur. Donne-leur la liberté d'aimer et d'être aimé sans crainte, de s'ouvrir à la beauté de l'amour vrai, et de recevoir la tendresse, le respect et la fidélité qu'ils méritent. Pour ceux qui cherchent encore l'amour et qui se sentent seuls, Seigneur, attire à eux la personne que tu as préparée, la relation qui honorera leur cœur et leur destinée. Fais naître en eux une joie nouvelle, un courage renouvelé et une foi profonde, qu'ils ne craignent plus de se relever après des blessures, mais qu'ils avancent confiants, sachant que l'amour de Dieu précède et accompagne chaque pas de leur vie. Je déclare au nom puissant de Jésus-Christ que leur cœur est restauré, protégé et prêt à aimer, que toute peur et toute méfiance sont brisées, et que l'amour vrai, pur et sincère vient à eux dans le temps parfait de Dieu. Je déclare que chaque échec devient pour eux une école de sagesse. Chaque chute devient une marche pour monter plus haut, et chaque faiblesse devient une plateforme pour manifester ta force. Seigneur, transforme leur peur en audace, leur doute en foi, et leur fatigue en persévérance. Et rappelle-leur que, même s'ils tombent cette fois, avec toi ils se relèveront toujours, car tu es leur force, leur soutien et leur victoire. Passage vers une victoire plus grande. Seigneur, je t'élève aujourd'hui tous ceux qui vivent dans la peur de l'amour, à cause de blessures passées, de déceptions ou de trahisons. Beaucoup portent dans leur cœur des cicatrices invisibles, des peurs qui les empêchent d'aimer pleinement, et la méfiance les retient de s'ouvrir aux autres. Certains cherchent l'amour depuis longtemps sans le trouver, et cette attente a souvent creusé un vide ou semé le doute dans leur âme. Seigneur, viens guérir chaque cœur brisé. Pense les blessures laissées par ceux qui les ont blessés. Efface la peur qui les retient, et renouvelle en eux la confiance. Montre-leur que ton amour parfait peut remplacer toute peur, toute trahison et toute douleur. Donne-leur la liberté d'aimer et d'être aimé sans crainte, de s'ouvrir à la beauté de l'amour vrai, et de recevoir la tendresse, le respect et la fidélité qu'ils méritent. Pour ceux qui cherchent encore l'amour et qui se sentent seuls, Seigneur, attire à eux la personne que tu as préparée, la relation qui honorera leur cœur et leur destinée. Fais naître en eux une joie nouvelle, un courage renouvelé et une foi profonde, qu'ils ne craignent plus de se relever après des blessures, mais qu'ils avancent confiants, sachant que l'amour de Dieu précède et accompagne chaque pas de leur vie. Je déclare au nom puissant de Jésus-Christ que leur cœur est restauré, protégé et prêt à aimer, que toute peur et toute méfiance sont brisées, et que l'amour vrai, pur et sincère vient à eux dans le temps parfait de Dieu. Seigneur, tous ceux qui vivent dans la peur de leur propre famille, ceux qui craignent les conflits, le rejet, les paroles blessantes ou même les abus. Beaucoup portent dans leur cœur des blessures anciennes, des traumatismes qui les paralysent et des peurs qui les empêchent de se sentir en sécurité dans leur propre maison. Certains tremblent à l'idée de parler, de se défendre ou même de se rapprocher de leurs proches, car le passé les a marqués profondément. Seigneur, viens les couvrir de ton manteau de protection, que ta paix descende dans leur maison, qu'elle chasse la peur, la violence, la haine et toute forme de manipulation. Brise les chaînes générationnelles qui transmettent le rejet, la colère ou la souffrance et restaure l'harmonie, l'amour et la sécurité. Fortifie leur cœur pour qu'ils puissent se tenir debout même au milieu des tensions familiales. Donne-leur la sagesse, le discernement et la force de gérer les conflits avec patience et amour, tout en sachant que leur sécurité et leur valeur ne dépendent pas des autres, mais de toi, Seigneur. Je proclame que les attaques émotionnelles, les abus et les rejets n'ont plus de pouvoir sur eux, que leur maison devienne un lieu de paix, de guérison et de protection divine, où ils peuvent se sentir en sécurité, aimés et honorés. Seigneur, remplis leur cœur de courage, de sérénité et de confiance, et fais briller la lumière de ton amour au milieu de leur famille. Je t'élève tous ceux qui vivent dans la peur de la société, ceux qui craignent le jugement, la critique, le rejet, l'injustice ou la pression des autres.
Beaucoup se sentent écrasés par les attentes du monde, paralysés par la peur de ne pas être acceptés, ou anxieux à l'idée de ce que les autres penseront de leurs choix, de leur vie ou de leurs actions. Certains cachent leur lumière, leurs dons ou leur personnalité, par crainte de moquerie, de critique ou d'exclusion. Seigneur, viens les protéger sous ton manteau de grâce. Donne-leur la force intérieure de marcher avec assurance, même quand le monde les critique ou les rejette. Rappelle-leur que leur valeur ne dépend pas de l'opinion des hommes, mais de toi, le Créateur, qui les a fait parfaits et précieux. Brise toute peur qui paralyse leurs pas, toute anxiété qui leur vole la joie et toute pression sociale qui les empêche d'avancer. Donne-leur le courage de se tenir debout, de dire la vérité, de suivre leur chemin et de manifester leurs dons sans crainte. Que la société ne devienne plus un obstacle, mais une opportunité pour briller et témoigner de ton amour, de ton pouvoir et de ta fidélité. Je proclame que toute attaque, toute critique, toute moquerie ou injustice est neutralisée au nom puissant de Jésus-Christ. Que la confiance, la paix et la liberté descendent sur eux, les rendant invincibles face au regard du monde. Seigneur, que ton amour et ta protection soient leur bouclier, et que leur cœur ne tremble jamais devant la société, car ils marchent avec toi, soutenus et guidés par ta main puissante. Seigneur, je t'élève tous ceux qui ont peur de leur foyer ou de leur couple, ceux qui se sentent plus en sécurité à l'extérieur qu'à la maison, parce que l'atmosphère est pesante, blessante ou conflictuelle. Certains vivent avec la crainte des disputes, des tensions, des colères ou même de l'indifférence. D'autres sentent leur cœur paralysé par l'insécurité, le rejet ou la douleur émotionnelle dans leur couple. Seigneur, viens apporter la paix dans leur maison et dans leurs relations. Couvre-les de ton manteau de protection et fais descendre ta présence là où règne la peur, la colère ou la discorde. Brise toute chaîne de tension, d'abus émotionnels ou de conflits qui menacent leur sécurité et leur bien-être. Fortifie leur cœur pour qu'ils puissent rester calmes, pleins de discernement et de sagesse face aux situations difficiles. Aide-les à savoir quand parler, quand agir et quand se reposer en toi, Seigneur, sachant que tu es leur refuge et leur défense. Pour ceux qui vivent dans des foyers toxiques ou des couples où la peur domine, Seigneur, ouvre des portes de délivrance, de restauration et de protection. Que chaque pas qu'ils font soit gardé, que leur esprit ne soit plus troublé, et que leur maison devienne un lieu de sécurité, même si le chemin de la transformation est long. Je proclame que la peur du foyer et du couple est brisée au nom puissant de Jésus-Christ, que la paix, la sérénité et la sécurité divine descendent sur eux, et que leur cœur peut enfin respirer et se reposer, libre de toute crainte. Mon Dieu, j'élève tous ceux qui vivent avec la peur de leur traumatisme, de leurs souvenirs douloureux et de leurs blessures invisibles. Beaucoup portent dans leur cœur des cicatrices que personne ne voit, des douleurs qui les empêchent d'avancer, et des souvenirs qui les replongent sans cesse dans la souffrance. Certains vivent dans la crainte que ces blessures définissent leur vie, ou que leur passé continue de contrôler leurs pensées et leurs émotions. Seigneur, viens effacer les marques du passé, apaise leurs cauchemars, calme leurs angoisses et remplis les vides de leur âme par ton esprit de consolation. Transforme chaque peur en courage, chaque souvenir douloureux en leçon de force, et chaque blessure invisible en témoignage de ton amour et de ta fidélité. Seigneur, fais comprendre à leur cœur qu'ils ne sont pas prisonniers de leur passé, et que les traumatismes n'ont pas le pouvoir de les définir. Remplis leur esprit de paix, de lumière et de sérénité, afin qu'ils puissent marcher avec confiance et espoir, libres de toute peur et de tout fardeau. Je proclame que la douleur, les souvenirs et les traumatismes ne sont plus des chaînes, mais deviennent des ponts vers la guérison, la résilience et la force intérieure. Seigneur, que ton Esprit Saint touche chaque pensée, chaque émotion et chaque souvenir pour les purifier, les restaurer et les transformer en source de sagesse et de courage. Seigneur, je t'élève encore une fois pour tous ceux qui vivent avec la peur d'eux-mêmes, la peur de leurs propres pensées, de leur colère, de leur faiblesse ou même de ce que l'avenir leur réserve. Beaucoup se jugent sévèrement, doutent de leur valeur et craignent de ne jamais pouvoir maîtriser leurs émotions, leurs réactions ou leurs choix. Certains vivent dans l'angoisse de se faire du mal,
d'échouer ou de répéter des erreurs du passé. Seigneur, viens les rassurer et les fortifier. Montre-leur qu'ils sont plus que vainqueurs en toi, et que rien dans leurs pensées, leurs émotions ou leurs faiblesses ne peut surpasser la force de ton amour. Donne-leur une identité nouvelle, une dignité inviolable et une force intérieure que toute peur est incapable de voler. Transforme leur anxiété en confiance, leur doute en assurance et leur peur en courage. Remplis leur esprit de paix, leur cœur de sérénité et leur âme de conviction que ton Esprit Saint les guide à chaque pas. Fais-leur comprendre que leurs faiblesses ne sont pas des malédictions, mais des opportunités pour manifester ta puissance. Et que chaque jour est une nouvelle chance de se lever, fortifier et restaurer. Seigneur, fais briller en eux la lumière de leurs valeurs, de leur mission et de leur destinée, afin qu'ils marchent avec assurance, libres de tout jugement, de toute peur et de tout tourment intérieur. Seigneur, au nom de Jésus-Christ, je chasse tout esprit de peur, tout mensonge qui dit « tu n'y arriveras pas ». Tu n'es pas assez, tu es seul, tu ne seras jamais libre. Je brise ces paroles et je proclame la vérité. Vous êtes fort, vous êtes capable, vous êtes aimé, vous êtes appelé à une vie de paix et de victoire. Que chaque personne qui écoute cette prière sente dès maintenant une force nouvelle descendre dans son cœur. Que la peur perde son emprise et que la paix, la foi et le courage s'installent puissamment dans leur vie. Après avoir écouté cette prière, je souhaite partager avec vous des versets bibliques liés à vos peurs, afin de vous fortifier, de vous guider et de vous servir comme une boussole spirituelle. Chaque fois que la peur revient, que vous n'avez plus de force pour prier, prenez ces versets, fermez vos yeux et récitez-les avec tout votre cœur, du plus profond de votre âme. Ces paroles vivantes de Dieu deviendront un refuge et un bouclier pour vous réconforter. Vous pouvez les répéter 5 fois, 10 fois ou autant de fois que nécessaire, chaque fois que la peur rôde autour de vous. Et à force de les proclamer avec foi, l'Esprit de Dieu interviendra en votre faveur, vous donnant sa paix, sa force et sa victoire. Psaumes et versets bibliques pour chaque peur. 1. Peur de la vie, des problèmes et des difficultés. L'Éternel marchera lui-même devant toi. Il sera avec toi, il ne te délaissera point. Ne crains point et ne t'effraie point. Deutéronome 31, 8. Seigneur, accompagne ceux qui se sentent accablés, pour qu'ils sachent que même au milieu des tempêtes, ils ne sont jamais seuls. 2. Peur de la maladie et de ne pas guérir. Tu es mon refuge et mon bouclier. J'espère en ta parole. Psaume 119, 114. Pour ceux qui doutent de leur guérison. Seigneur, apporte la paix et la force intérieure pour croire en ton pouvoir de guérison. 3. Peur de l'échec, de tomber ou de ne pas réussir. Tombez cette fois, mais le Seigneur vous relèvera. Proverbe 24h16. Pour ceux qui craignent de chuter ou d'échouer dans leurs projets. Seigneur, remplis-les de persévérance et d'assurance. 4. Peur à cause de la légalisation ou du passé. Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Ésaïe 54, 17. Pour ceux qui craignent la police, l'injustice ou les conséquences du passé. Seigneur, couvre-les de ton manteau de grâce et rends-les invisibles aux yeux de leurs ennemis visibles et invisibles. 5. Peur des moqueries, du rejet et des humiliations. Même si le monde vous hait, sachez qu'il m'a haï avant vous. Jean 15h18. Pour ceux qui ont peur d'être jugés ou ridiculisés. Seigneur, rappelle-leur qu'ils sont précieux à tes yeux et entourés de ton amour inconditionnel. 6. Peur de l'amour à cause des blessures, déceptions ou trahisons. Vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis. Une Pierre 2h9. Pour ceux qui ont peur d'aimer ou qui cherchent l'amour. Seigneur, restaure leur cœur et donne-leur la liberté d'aimer et d'être aimé. 7. Peur de leur foyer ou de leur couple. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent et redresse tous ceux qui sont courbés. Psaume 145, 14. Pour ceux qui vivent dans la peur à la maison ou dans leur couple. Seigneur, apporte la paix, la sécurité et la protection dans leur foyer. 8.
peur de la société et du jugement des autres. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Romains 8h31. Pour ceux qui craignent la société, Seigneur, fortifie leur confiance. Protège-les et rappelle-leur qu'ils sont valorisés par toi plus que par les hommes. 9. Peur de leur traumatisme, des blessures invisibles. Heureux l'homme qui persévère dans l'épreuve, car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment. Jacques 1h12. Pour ceux qui sont tourmentés par leur passé, Seigneur, efface leurs blessures et remplis leur âme de ton esprit de consolation. 10. Peur d'eux-mêmes, de leurs pensées, de leur colère ou de leur avenir. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ton bâton et ta houlette me rassurent. Psaume 23h04. Pour ceux qui ont peur d'eux-mêmes, Seigneur, rappelle-leur qu'ils sont plus que vainqueurs, restaurés et guidés par ton esprit. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, je proclame que toutes vos peurs sont brisées, que vous êtes protégés, renforcés et couverts par le sang de l'agneau. Vous marchez désormais dans la confiance, la paix et la liberté, invincibles face à toute crainte et toute oppression. Chers amis, j'ai pris le temps de faire cette prière pour vous avec tout mon cœur. Mon espoir est que chacun et chacune trouve au moins une parole, un verset ou un encouragement pour fortifier son cœur et avancer avec courage. C'était votre coach de vie, LCC, Soul et Life Coaching, qui vous accompagnait aujourd'hui dans cette prière et ce moment de réconfort. Souvenez-vous, même dans les moments de peur ou de doute, vous avez en vous une force plus grande que vos circonstances. Je vous invite à vous abonner, à partager cette vidéo, à liker et à laisser un commentaire avec votre ressenti. Dites ce que vous avez vécu en l'écoutant, ce que cela a éveillé en vous, et ce que vous aimeriez retrouver dans les prochaines vidéos. Restez attentifs, car un témoignage puissant arrive bientôt, et je crois qu'il pourra vraiment toucher vos vies. À très bientôt, je vous embrasse très fort et je continue de vous porter dans mes pensées et dans mes prières.